Zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA Vice City. Wir sind immer noch hier beim Krankenhaus, wo wir in der letzten Folge aufgehört haben. Wir gehen jetzt mal hier schnell in Ammu-Nation, holen uns mal ein bisschen neue Munition. Ich weiß nicht, ob wir jetzt mittlerweile doch etwas kaufen können. Nicht vorrätig, ja, es ist immer noch gesperrt. Wieso ist das immer noch gesperrt? Oh Mann, da wäre so eine gute M4. Und da ein Sniper. Aber die Weste kann ich anfangen kaufen, das ist schon mal gut. He? Ah Mann, okay, jetzt müssen wir in dem Fall wieder alles runterfahren zum alten Ammu-Nation oder zum anderen Ammu-Nation. Jetzt müssen wir alles die City durch abdüsen. Oh Mann, Alter, da wird wieder belastend werden. Und dann nachher müssen wir wieder die Mission starten, die wir leider nicht geschafft haben das letzte Mal. Ja, super. Und gerade schon mir. Die ist einfach so schwierig. Ich weiß nicht, wieso, dass ich dort immer sterbe, beziehungsweise ich muss einfach irgendwie unterwegs Leben haben. Wenn ich wieder 100 HP habe, ist eigentlich wieder gut. Oh, meine Kamera ist immer noch perfekt. Habe ich gerade vergessen runterzunehmen. Ja, ist ja ganz nicht so schlimm, oder? Ja, ist nicht so schlimm. Also, man sieht das meiste, das Gröbste sieht man. Ich nehme sie in der nächsten Folge nehme ich sie dann runter. Aber voilà. So. Ja, wir fetzen jetzt halt einfach wieder alles durch ab. Gehen über auf die andere Seite von der Insel. Auf die andere Seite vom Ufer. Und dann nachher muss ich auch kurz Waffen und all das Zeug dann wieder pösteln dort hinten. Da, da, da. Ah, es ist einfach. Die Päckchen haben wir ja auch ein bisschen gesammelt, aber ich weiß eben nicht, ab wie viel Päckchen. Ich glaube, ab 10 Päckchen hast du, glaub, 10% mehr Leben. Also das ist ein 110 oder 110 Rüstung oder. Ich weiß es gar nicht. Wir müssen eben mal die Päckchen sammeln. Ich glaube, wenn die Päckchen, wenn alle hättest. Ah shit, ich bin viel zu weit gefahren schon. Wenn alle Päckchen hättest, wäre es viel einfacher, das Game, glaube ich. Weil 200 HP sind 200 HP. Und dann ist es eigentlich auch recht easy. So, jetzt sind wir da wieder, hoppala, auf der anderen Seite von der Insel. Jetzt gehen wir hier rechts. Mittlerweile kenne ich mir ein bisschen die Map auswendig. Also den Teil hier hinten kenne ich mittlerweile recht gut, muss ich sagen. Wo so Ammu-Nation mittlerweile ist und so. Weil ich schon gefühlt 100 Mal dort hergefahren bin. Immer wieder neue Munition haben müssen kaufen. Move, Idiot! So. Kaufen wir da wieder schwere Munition. Ach, da können wir Escape zum Rausgehen, aber dafür muss ich Enter drücken. So. Dann düsen wir jetzt wieder zu der Mission, starten sie wieder. Und wenn wir es nicht würden schaffen, jetzt in dieser Folge, dann würde ich mal sagen, dass wir in der nächsten Folge halt beim Ken, heisst er, glaube ich, dort wieder weitermachen. Probieren wir es ab bei dem, was wir dort so für eine Mission haben. Ah, aber das ist so schwierig. Vor allem kommt ab 5 Sterne das hure Vice-Team, oder das FBI-Team, das so verdammte Damage macht, ich glaube schon, oder? Ja, und sonst, ne, ich weiß nicht. Oder wenn wir nächste Folge lieber wieder die hure Dinger suchen. Wie heisst es? Oh, wo fahre ich da durch? Ich kann da vorne raus. Die hure Dinger suchen. Kann ich sagen. Päckli. Ich glaube, es würde schon Sinn machen, dass wir die Päckli suchen. Ach, ich weiß nicht. Ich glaube, wir suchen mal besser die Päckli. Sonst wird es einfach mittlerweile einfach, es wird einfach schwierig. So, dann wieder überspringen. Haben wir schon 100 Mal gesehen, die Zwischensequenz gefühlt. Jetzt brauchen wir noch ein neues Auto, oder? Ja komm, wir nehmen halt gleich schon die Gurke da, wenn sie schon recht kaputt ist. Düsen wir wieder runter. Ups. Und dann hoffen wir, dass wir es jetzt mal schaffen, endlich. Wäre schon geil. Aber wahrscheinlich muss ich die Päckchen sammeln, ich komme nicht drum herum. Ah, die Missionen sind so hart, ey. Hey, Rico. Nice boat. You ready? See, Tommy. Today. My boat, she no good. Full of holes, okay? So. Also, let's go. Da kann man eben auch nicht überspringen. Immer die Musik da. Ist gut, haben es geschafft. Nicht, hä? Jetzt buggt es wieder irgendwie. Vorher ist es wieder gegangen. Aber ist schon gut, jetzt können wir da ein paar gerade so wegschiessen. Weil die Polizei greift mich ja nicht an. Jetzt kann die eigentlich alle schnell kurz ein bisschen wegschiessen. Dann habe ich nachher weniger zu kämpfen. Wieso stirbt er nicht? Ah, jetzt. Haben wir jetzt alle? Okay. Jetzt ist wieder das Boot kaputt. So, aber jetzt kann ich nachher mit dem Boot nicht mehr abhauen. Ein Boot habe ich kaputt machen. Okay. So. So. Wo schießt da noch einer? Ah, die hinten. Ich glaube, ich sollte einfach auch nicht auf die Polizei schiessen. Das würde mir schon recht viel helfen. Ich habe jetzt keine Munition gedroppt, ernsthaft. Ah, ein Delfin! Oh. Holy shit. Soll ich jetzt wieder ein Boot nehmen? Ah, ja, keine Ahnung, was ich soll wieder machen. Ah, dort ist schon das Auto! Ja moin, das Auto ist nie da gewesen, gefühlt. Okay, wir probieren es mal so. Wow, das sehe ich! Woo! Hör du mit dem scheiß Nagelbrett! Hallo, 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 hallo! Übertreibt doch nicht, Mann! Ah! Ah! What the fuck? Ey, was läuft mit denen denn falsch, Mann? Holy shit! Die mit diesen scheiß Nagelbrettern, die rasten noch aus. Ja, wir können es schaffen. Run, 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 run! Ja! Yes! Ja! Oh, endlich, Mann! Endlich, hey, so eine Drecksmission, Mann. Wir haben es endlich geschafft. Woo, okay. Gut, wir machen gerade die nächste Mission. Oh, ich muss auch unbedingt speichern. Hey, lady! You know what I'm gonna do? I'm gonna kill me a Haitian. And then I'm going to make love like a man. You know that, chica? Something like this. Ah, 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 ah. Gross. Loser. Prick. Hey, baby! I Oh my wouldn't God, I touch you can't with a believe that guy 10-foot tried to pole. use that line. Humberto That couple Romina, pop he in, likes the ladies, so not funny. some goat in a skirt. Tommy, Tommy, I love you. I love you. Let's go. Go where? Can I get a cup of coffee No first? time for coffee. Besides, I just had one. We're gonna take out the Haitians. Tommy, how do you take out a snake? You bite him in the ass. Whatever you say, Umberto. Tommy, you go and get us a little Haitian car. When you get it, come back and pick up my boy, Pepe. And take them out to the Haitians. Then, you go around to the Haitians' processing plant. And you use their solvent as an explosive. Boom! Bye-bye! Umberto, what about you? I'm going to stay behind and watch over the cafe with Papa. He not feeling so good. The last thing I needed was this. Maybe the last thing I needed was an enema, but this comes close. Okay, jetzt müssen wir irgendwie das Auto zuerst holen hä, von diesen Haitianer. Okay, alles klar. Dann laufen wir nachher. Ah, wie die Frauen immer so laufen, immer so wie eine Schlange. Alter, ey. Ich meine, das Geballer da. Es war so klar gewesen, dass sie wieder jetzt kommen, Mann. Haut ab von mir. Respond to 1071 Central de La Habana. Ah, ist so klar gewesen. Ich finde kein Auto. I had a beautiful woman. Lived around this neighborhood. Okay. Schön für die Frau. Oh. Sind jetzt einfach der Dude überfahren schnell. You lost, man? Kann so. So, jetzt haben sie mir verloren. Ich komm. Ah. Ernsthaft, ich komme nicht raus, weil der. Jetzt haben wir den Schmier. Super. Du hast Pepe vergessen, holen. Ja, ich muss auch eine Karre zuerst haben. Ich muss so ein haitianisches Auto haben, hat es geheißen. Raus mit dir. So. Holen wir noch schnell. Greenwood, Mann. Das ist das Auto vom Sweet. Wo ist er? Ah, da vorne ist er. Shit. Hä? Ah, dort ist er. Hey, we need a Haitian gang car. Ja, ich weiß, aber ich finde keins. Sonst spawnen sie immer grad. Aber scheint spawnen sie jetzt gerade wieder mal einmal nicht. Warte mal, da ist ja das, so das haitianische Gebiet. Da, ist das einer? Nein, das ist einer von uns. Man, this is a nice part of town. Was der für Zeug labert, Mann? Was ist da drinnen gewesen? Kann ich auch wieder Kleider ändern? Ein Trainer. Geil. Hey, die nerven so, die Haitianer, Mann. Dude, komm da her! Bevor du noch überfahren wirst. Shigi. Er läuft einfach im anderen natürlich wieder hin nach. Oh mein Gott, die NPC da. Ich kann mir das so schlecht programmieren, ey. So, er lebt immer noch. Ja, jetzt kommt er wieder. So. Also. Das Auto von den Haitianer. Ich weiß nicht, wo ist das Megaviertel? Wo ist das Viertel von denen? Das ist irgendwo unten, glaube ich. Auf der Seite von der Insel. Wow! Scheiß Bullen, Mann. Vor allem habe ich Schmier zwischen denen, aber sie haben die Sirene gar nicht an. Aber sie verfolgen mich. Ja, sie verfolgen mich. Schon wieder am Eskalieren. Jetzt muss ich aber schnell kurz schauen auf der Karte, wo das ist. Ist da unten? Ah, da sind die. Stimmt. Über schnell. Schnell ein Paint and Spray da vorne. Dass wir einfach die Schmier loswerden. Keine Lust auf die. I think it will rain today. I think it will rain today. Okay, alles klar. Danke für die arschgeile Wettervorhersage. Schön Haitianer. Nein. So, da ist ja da das Gebiet von denen, hä? Würde ich jetzt behaupten. Ah, da ist einer, glaube ich. Oh man, you drive like a crazy bitch. Nein, das. Hä? Wieso stehen die so parat? Wow. They do nice pizzas here. Ah, da. This is a dump, man. So, Shiggy. Respond to a 10-21. Let's go find our muchachos. Ja, die haben wir schon vorher gesehen. Die Muchachos. Suspect was seen in a red lowrider. Huch. Hola, amigos. Oye, the Salvators are on their back, amigo. Bueno, Haitian putas. Muerte. Vamos. Vamos. Indeed. Follow my compadres. Vamos indeed. Vamos a la playa. Schon wieder da. Das sind wir schon mal gewesen. Okay, in you go. Aber wir haben ja nicht ihre Kleider an, die wissen ja, dass wir nicht. Oh mein Gott, die wissen ja, dass wir nicht die sind, oder? Siehst du, der sieht ja anders aus. Der sollte doch das wissen, dass wir nicht die sind. Da oben ist ein Sniper. I'm going to plant the bomb. Cover me. Holy shit. Route 10-19 West, Tel ID. Route 10-21. Super, der ist schon tot. Tel ID. Läuft. Foot. Ah, ich muss da Bomben legen. Oh, muss schon Gas geben, hey. Respond to a 10-19 Der steht einfach noch da. Frech. There is a 10-21 West, Tel ID. Haben wir da oben den? Okay, den haben wir. Run! Bye, have a great time! Überleben wir es so, hoffentlich. Feel my brass balls, man. Ja, aber Kollege! Wie werd ich dort durchkommen? Das ist ein scheiß Haken dort. 10-19 West, Tel ID. Oh, das ist schon wieder drei Sterne. 21 West, Tel ID. Suspect on foot. Oh, ich sollte nicht sterben, merke ich gerade. Okay, warte mal. Wo komme ich da bitte raus? Ah, da das Leben. Ah, okay, dann müssen wir den von da raufsäckeln. Ja, so wird's gehen. Okay, alles klar. Okay, dann muss man den von da durch wegsäckeln. Ich jetzt mal an, also ich weiß es nicht. Oh mein Gott, ich habe wieder so viel Schmier. Ja, mal schnell die Karre da. Ist ja in Paint and Spray. Muss einfach schnell. Wow, Polizei noch verlieren. Ah, die wieder mit ihren Dingens. Nagelbretter. Weg mit dir. Oh Mann. Oh. Also da mit den Nagelbrettern ist hure schlimm da in dem Game. Dass die das immer so streuen gerade. So. Ist ein Paint and Spray. Farbe wechseln und dann sind wir auch wieder schon los. Ist jetzt ein bisschen eine längere Folge geworden, sorry für das. Aber ja, wir machen in der nächsten Folge weiter wieder mit dieser Mission. Die sind einfach immer alle so mega schwer, ich weiß nicht wieso, oder ich schaffe es einfach nicht. Keine Ahnung. Ja, wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach im nächsten Part wieder. Bis dann, sage ich, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao.